Papi. Good morning, anak. Masa may imong gikit-kit sa imong tiil na? Katugon ang bata? Katugon si Papi? Anong katugon man? Gigotom? Gigotom ang bata? Gigotom ang baby Papi? Ha? Gigotom ba ang bata? Tugan ni mama. Sige na. Tugan ni mama, gigotom ba? Say good morning. Say hello. Say thank you. Anak. Papi. Smile. Kupuha gada. Smile. Bless mama. Taga-santo. Nag-bless ni mama. Oy, pinangga ka na kong bata. Oy, buutan kayo. Oy. Buutan ganis Papi. Mag-bless gid oy. Say good morning, anak. Say hello. Say thank you. Sige na, mag-greet ka good morning sa imong viewers. Sige na. Na guys, good morning. Kumusta po ang inyong morning, guys? Kami ni Papi, guys, nandito sa loob ng tindahan, nagpahinga. Dito lang po muna kami tambay ni Papi habang naghihintay ng customer. Po, nag-electric fan ko, guys, kaya medyo mainit. Yan si Papi, busy pa din. Good morning everyone. Happy weekend. Happy Saturday. Today is January 10, 2026. Araw ngayon ng Sabado, guys. Tingbayad na pod sa kuryente. So, gini atong buhat diri, guys. Magkugi na lang jud tag trabaho mga palangga kay dako kay bayranan sa kuryente, guys. Grabe. Dako bayranan sa kuryente, anak. Yes. Smile. Say good morning to your viewers. Say hello. Say thank you. Sige na, please. Mama. Love ko ni mo, mama. Yes, anak. Love kayo, anak. Hilak si mama. Ay, di ko na pahilakon. Di ko na mapahilakon, anak. Nga naman. Ano di man ko ni mapahilakon? Yes, anak. Ano di man ko mapahilakon? Na may problema si mama. Yes, anak. Yo, anak. Yo, bebe. Mama. Love di ka, mama. Thank you, anak. Gisimot pagbalik akong kamot. Ayan po, guys. Good morning. So, ayan. Nandito po ako sa loob ng tindahan, guys. Naghihintay ng customer. So, dito muna kami magtambay, guys. So, thank you for always watching. Thank you so much for always watching, guys. I love you all. Happy weekend. Ito lang po muna aking update ni Papi. Love ni mama.